Diabetesi sunaana? Uani videomi takutissavarput timimi susoqartarnersoq type 2 diabeteseqaleraanni. Aammattaaq takutillugu qanorluunniit nappaatigigaluarikku peqqissuullutit utoqqalinissavit tungaanut inuusinnaassutit. Aallartissutigisigut nerisassagut. Nerisassagut amerlasuut kulhydrateqarput. Nerisagut inaluarsuarmut pigaangata kulhydratit sequtserneqartarput mikisuaraaranngorlutik sukkermolekylit. Taakkua sukkermolekylit timitta celliani nukissatut atorneqartarput. Nukissatut atorneqassappata pinngitsoorneqarsinnaanngilaq insuliini. Insuliini aqajaqqap sanilequtaani sananeqartarpoq. Insuliini assersuunneqarsinnaavoq matuersaatitut. Tassami cellitsinnut ammaassisaramik sukkoq timitsinnut nukissatut atorneqarsinnaatilerlugu. Inuit diabeteseqartut celliit allanngulaarsimasarput. Kinguneralugu insuliini cellinut ammaassisinnaanera ajornarnerulerluni. Sukkoq cellinut isersinnaanngippat aatinniivinnalersarpoq. Aap sukkua annertuallaartilerlugu. Type 2 diabetesi kigaatsuaqqamik ineriartortarpoq. Amerlanerpaatigullu inuit malugisinnaaneq ajorpaa susoqarnersoq. Ilaatigullu inuit ilaasa malugisinnaasarpaa qasoqqaneq imaluunniit nukillaanganerulersimaneq. Quikulanerulersarneq aap sukkuata qaffasinneraniit aallaaveqarsinnaavoq. Aammalu imerusunnerulerneq. Amerlasuut nalusarpaa type 2 diabetesimut atassuteqarsinnaasoq. Nalorniguit susoqarnersoq isumallatsialaasinnaavoq peqqinnissaqarfimmi sulisumik oqaloqateqaruit. Type 2 diabetesi katsorsarneqanngikkuni timimut ajoqusiisinnaavoq. Katsorsartinnerup siunnertaraa aappit sukkua appaqqissasoq nalinginnaasumut inisseqqilluni. Nalinginnaasumik innersuunneqartarput nakorsaatit aap sukkuanik appartitsisartut. Timimik aalatitsisarneq nakorsaataavoq pingaarnerpaaq. Nerisassat peqqinnartut katsorsaataapput pingaarutillit. Taamaattumik pingaaruteqarpoq peqqinnartunik assigiinngiiaartunillu nerisaqartarneq, taakkummi aap sukkua stabiliutinnerusaramikku. Katsorsartinnermi innersuussutit nakkutigigaanni amerlasuutigut ajunnginnerulernermik ulluinnaqalerneq malunnarsisarpoq. Naggataatigut siunnersuutaasinnaasut akuttuallaanngitsumik nakorsiartarit nakorsaatitillu nakkutigilluartarlugit. Ulluinnarni ileqqunik allannguutitit ataavartikkit, ilaquttatit kammalaatitillu ilanngullugit peqataatsikkit. Pujortartarnerup diabetesilu uumatit sunnertarpaa. Taamaattumik ingalluni pingaarnerulerpoq pujortartarunnaarneq aammalu assigiinngitsut nioqqutissat nikotiinitallit. Qujanaq isiginnaaravit.